Yeah, good afternoon guys. Muli bwanji konse kweni muli masana abwino ndithu panopa tipatsane ma update kuti tikuyendera bati. Mukudziwa inu kuti nkhondo iyi tikumayipanga follow bwinobwino komanso tikumauzana kuti tikuyendera pakuti. So dzulo tinapasana update kunena kuti tikuyendera pakuti a Trump panopa 2 days now. Tamanga tsiku la number 3 a Trump kusiyitsa kuti iyayi inu asilikali dziko la Irani ndithu musaliphulitsenso lisine pakadali panopa. Tinaperekanso zifukwa zimene zikuchitika why asiyitsa iwo watu ndithu ku ma interceptors kama kuti mabomba amene amawakha mabomba ena ndi ma drone amene ndithu awathera. That's why anangoti apapa mapirage Irani kungoponya timoja nta chip, you know. Mpakanaso ku Senate kupanga malamulo anayankhulanso kuti tivomereze kuti ife ma Americans tili ndi kuperewera komanso tipanga adapt tiphunzire kuti even dziko la Ukraine likuthana bwanji ndi imene ichilo asymmetric warfare, nkhondo imene imati imakupangitsani zoti inu muzononga zambiri ena zononga zochipa. You understand? Tima drone ta $5,000 inu mukawakha mabomba mukawakha ndizi mabomba za mamiliyoni. You understand? So issue imene ndimene ndithu amayankhula naso ku nyumba yopanga malamulo ku dziko la America. So iwo atayimitsa nayonso Irani inanenaso kuti okay fine, ifeso ngati Iran ife paja tinanenaso ziloso kuti ife paja sitimayamba munthu naliyesa, ife sitimayambisa nkhondo, sife amene timayambisa ndi campaign timati offensive campaign, sitimayambisa manager kama ife defensive campaign, ife timakhala tikungoziteteza zatokha basi. So ngati ma Americans asiya kuphulitsa dziko la Iran, there's no need ifeso ndikuti sitingaphulitsa zona aliyesa, ife yo position yathu ndi yomweyo sitimayisintha. Kumene kufuna kuwaonesa anthu kufuna kuonesa dziko lonse lapasi kuti Iran simayamba munthu. You understand? Despite ingakhale kunena kuti ma propaganda ose ndale zonse mbwerera zonse zimene zimakhala zikufalitsidwa, komano position ya Iran ndiyo ili clear kunena zoti ife sitimayamba wina aliyesa, ife timabwezera. So that's why ma strike a Iran amachita kuti retaliatory strikes amachidwa choncho. So imene ndi issue ina. Komabe zili choncho tiyeni tilowe ku dziko la Saudi Arabia. Kumene ndithu pajaso nawonso ndithu still pakati pa Saudi ndi Yemen ma Houthis tsopano akuthibula nabe. Yes, pakati pano ndithu ma Houthis agwetsa ndithu drone yodula kwambiri ya ma Saudi imene ndithu inali kupita ku Yemen. Ndi ayigwetsa mutakuonanso zithunzi bwinobwino. Ma Yemen ndithu agwetsa. Komanso phatikizaponso aponso pa nyanjaso still so akupitirizabe ndithu kuphulitsa maship ma oil tankers a dziko la Saudi Arabia. So uku pamene nkhondo yapanga pause pakati pa America ndi Iran, ku Saudi Arabia ndi Yemen ndithu ali kalikilike ali nkati. Chabwino. Benjamin Netanyahu ndi mayor wa ku New York Zohran Mamdani pane ndithu pali kukhulana kwambiri. Zohran Mamdani analengeza kuti uyu mukuti Netanyahu amene ali ndi warrant of arrest akuyenera kuti amangidwe, ali ndi chisamani chaku court ICC International Criminal Court, akuyenera kuti amene amangidwe. So maiko tinakambakaiza ACC kuti zimayenda bwanji amenera kuti Zohran Mamdani anayankha nthu speech yake imene ndithu anthu ambiri mamiliyoni over 200 million anthu aonera. Akuti Netanyahu akangofika ku New York ayina kuti amangidwe. Netanyahu ana kuti ayi sangamangidwe ndipo apitaso kuti apita komweko. No, I'm not concerned, and I certainly intend to do so. I've appeared just about every year, not every year, but almost every year in my prime ministership, unless there are security conditions. But barring that, and I don't expect that to be the case this time, yes, I do intend to come to New York. And I think that tells you that the whole thing that
the mayor of New York is basing himself on. This criminals, bogus charges. That's what he's using. And look at what he's doing. He's fomenting hate. He's supposed to be the mayor of all New Yorkers, Jews, Christians, Muslims, everyone. But he's trying to turn one group against the other, and he's foisting hate and fear. I speak to Jewish Americans in New York, and they're afraid right now. And I don't think it's accidental that after he made this hate speech against Israel and against me, the next day, a Jew is stabbed coming out of a synagogue. I think, and with a cry of Allah is Akbar, Allah Akbar. And you know what that means. So I think that it's shameful. This thing is very bad for New York. I think it's very bad for peace. But the answer to your question, I intend to come and speak the truth, speak for Israel and for the Israeli-American alliance from the... Trump akutetezanso Netanyahu kuti ayi Netanyahu asamangidwe. You understand? Ndi zinthu zonena kuti I don't know, nanga president ndi mayor you see, komano mayor ananenetsa kuti ineyo ndigwisa ntchito malamulo kuti iye amangidwe ndithu mayor ameneyo Zohran Mamdani. So tiona kuti zikhala bwanji. Kuphatikizapo apo Netanyahu anayankhula statement yawo yonena kuti Iran akuti Iran remember kuti paja campaign agent zophulitsana zolimbira Strait of Hormuz alibe nazo ntchito iye afuna zina zicha zogwesa boma. Ndi akuona kuti Irani pakadali pano ikangoti yamba ikangoti shosha ifeyo tiwaphulitsa akutero. Irani ena kuti no ifero makamaka nkhani okhudzana ndi kuphulitsana popanda zifukwa ife sitipanga nawo. Ife amene angatiphulitse ife amene timaphulitsa. Anyway, izi zikuchitika pa time imene zapanga zizi zazezira Netanyahu tsopano akunyamuka lachiwiri akhala ali ku America kukakumana ndi Trump. Kufuna kukamuuza zochita kuti mbwanga upange izi. Remember kuti nkhondo ipaja. Inyo mufuna mudziwe kuti who is the real boss. Abwana afuna akamuuza zochita. Trump hey, panoba anthu ambiri anamba kuzindikira zoti guys we are captured, my guys we are captured. Tinagwidwa kale. Ndi Netanyahu akupitanso kuti ndiye mukaona moto umene mudzanabwera bwino system yonse, system especially system like nkhondo kamachitikire zakhala kuti zinake zokukhangata akumvana kapa nkhondo ikutsika Netanyahu amapita ku America. Akangochoka umene mumuona moto umene wabwera. I'm telling you, I promise you guys, ndikulonjezani. Screenshot. Netanyahu akangopita ku America akumana Trump akabwererako muona zimene zingachitika. Akhangata na video kapela ndiye muonaso you understand. Yeah, ndi mmene ndithu zimakhalira nthawi zonse. Netanyahu ndithu lachiwiri akhala ndithu ali kumeneko. Tiona mmene ndithu zingakhalire. Yeah, so pamene tikutina kuti nkhondo yayima kaye America nina kuti ife sitiphulitsaso chifukwa alibe zida zowakhira. Otherwise mapirage Iran zingolowesa gobo fa pena machito silira kuti basi tinakambaso dzilosa. Iran since sikuphulitsa koma pa Aden pa Strait of Hormuz pali ship ina tankala ina imene mangodutsa apo panda chilolezo kumangoenda ndeza biza kuti yafika pamene pajapo yakomana ndi sea mine bomba la madzi mabomba otchera aja aphulitsika mene kuti ku Strait of Hormuz. Nde Iran ina kuti ife sitinaphulitse koma yakomandira sea mine bomba lotchera la madzi. Nde anyway omo ndi mmene zilili. So pa Strait of Hormuz still sibali bwinobwinobe pali amene zopingapinga. Yeah, so guys, tiona kuti zikhala bwanji komano pali njempwiri kwambi njempwiri kiti. Ndefunso kamali tikuyendera pati tikuyendera pakuti nkhondo yayima kaye oyamba anzawo aja akuti zida zathera zotani zowakhira mabomba anzawo akamabwezera ndi anzawo onso akuti basi sakuphulitsa kwina aliyense chifukwa iwo position yawo malamulo awo ndi amodzi samayamba munthu koma iwo amabwezera mukayambaso abwezeranso. That's it.
ndiye mutha kuona zoti kaya pamene ponde guys, thank you so much. Malawian Cameras.